e le mai moina lau tō wha moi moi. O tam whai ale tūli lana ia te tau o il tustala. Ma so sofa le tai au. A o wha sanga e rua fionga. I le mātau o le tonu. O le mele o me whawhafo. A o le tātou te Samoa, ai mai se lau. I o tātou masani tū malanga fo ile a tu loa tau tala le matua. Ia, whaalolongo, tau tala le whaianga, sa no le whaianga whaalolongo. A lea so lea ua, whiua tāu whia tū lea fo i tamali. E pei fōringa mai e. E ese se whaataftawhanga nā ngai mai lo na sa. Tamu whai lava so sofa le mele. Ia, o tūlanga lava i o whaataltala noanga whaapea i taimi o whainga malo. O se mele lei. Mai o mea lava le whaatūlanga e uma whai press conference. Si de fo i ave lava noi tūlanga masani le tiute lava i whaatūstala o taimi e whaila tō whisili. I mal tūlanga whaavao malo. Ai mai se la, o le whainga malanga. E le sita mai whainga malanga. Moila. I lau mai tau i lo ua nganga a tōna tapena i whainga tātou taringa malo nei. O se taringa malo whaalorangia ma le mawalunga. Ai sea, o le malanga mai le tamai tai minsta alwai whafu. E o watu ma le se lau miliona al foa i mo le parimene. Ia. E le, Mo le malo Samoa. mo le taimine nei i le malanga lea. A tu whaatasi la i le maritime le maleo leo, ma le tātou MOU le na saini, ma le communication, ma mea uma. E o watu ma le se lau miliona, tāla Samoa. O le ala le tātou tali la tātou tali atua i Australia i le mele. Ia, ma le 5 miliona Australia, o le whaatari, e se lau miliona fo. Le tupere na bevesi e le vesili e le. Tusta. Al tustala le. O le memo mua lava, o le lape ale pulenga ale ofisa o le palemia. I la tone le press secretary. Ona sa faile tuutuunga, ma le ofisa o le fono. O tangata umo le autustala e afio atu. E tauna la e mama. Ia. Tu maleanga lea. Dress code. Ma ia o atu. E le se tara noanga o fai la rongi fai ka noanga le fai. Moila. O le tara noanga male minister o le vai fafo Australia. E tauna fai la rongi mai. No vai atu loa amata male fesilitasi ala utiutiro. Sale ta tau ona ia i tanonga le. Momua matua i le lei au na la e. Ia. Lona lua e leo le tu einga la e le la. E alo i ai le mamalu ma le maualunga o le dedication le sa wele. E au o manatu atonu e tauru lava. Ia tooni afu le lei. Au o vai atu la matanga me o fesiri. E angai mai e te au. E whapea. O whaonga ina whapolokiki. Le tūlanga o le tupele Australia. E le o ile manuia i le yoni. Le kapi. No manatu lava la o tātou me whaaloto i whale. Tātou omi nei o le tātou te tera nore so na utingo le kapi. O le ale mele ua o le tātou le tapi tapuala. Ua matua lei loa le tūlanga leanga. O le ua iei le level tātou le kapi. Aisea, whaale tonu pulengo le kapi. O ai la sau whaile le kapi. La sau whaile au porkiki leo te whai atu. O ese. Ese mal pulengo le tapi. Ua ala na whaale tonu. Mo whaaporo kiki, ona tau avel la kapia Samoa. Mandela. O le maula le nā le sa tau fi mamau. Ona ua mai le soa ni Australia mo tonga ma fiti, ma Samoa. E fo ai mai le tai 5 tau sa. Ai whape mai, sei longa e saingir pale mi o Samoa, whatoa whamamuru ma le topi. I le taimina nei le iuni la kapi, ele o le leile pūlenga. Ia. Ele ma whailano o malie, pe o te mana o saini le tupe lea on behalf o le saini o lau saini o le saini la Samoa ato. A au malai lana saini o na avela o le tupe i o. A e leanga lo na whatinoina. Oi la tua e, o au lena saini o le teitai o le malo. Ma saini la Samoa. A sa o manao i Australia, wha manino mai. A mai le tupe lea e saini le malo, fetu o le tupe. A wha pēr mai la Australia, o le tupe, saini le malo, tu le malo, wha so le malo, manager le malo. O no lolo lea, o mea tarwhea ngaina. Ia, moila. Ma le tūlanga la lea, e le ma whai o no usaini na avero le tupe, o lau teilo, o le leanga le pūlema. Wa uma mai nei uni e tōru sfuru, wha sfuru, 5 sfuru le tunu.
o mana fai la tu lalo fa tu vai o to o na yo to lima fili nga sui ai me ia pa o fa le to ai o tala no o to na ile pole o tele mana o to te mai nei mo fai atu o to me fai o to el tino le ungi LAKAPI Samoa o tala no La foi la to si da fia me. yo e la to te lo e fa le vela te pole e o mato tala e fai ona to yo lo te no fa fo ona to fo ia le me masan o lea mo fa tolu fa no mai fatu o le lo po la le si o tala to fa ya tu ya te to le to te afi fio mai nei to mana mi so soni ai le o ma fain to so soni o to ya to wa o mana o fa ya tu mo fa tu atu a to le ma fa ya lo mele le a fa lo el malo le uniform mo Samoa langa o LAKAPI o le LAKAPI le atu nu ato ale la tu fa wa la vai wala fain to fo al tau le la won no fo mala tala le na a to le ma faia lo le mele o le ungor se nginga fato au saini al tu pele pe ala ta pena lo le uniform Samoa e la vea i le LAKAPI le tu mai paulo le wala ta pola o te telitonu e fo i ele me pe a fai wale ma fai le uni LAKAPI mai Samoa ona o sui umale uni ia mai tangata le lei, ma tangata whamaoni, ma tangata FOU. Tau ave le uni le tunu. Ma tangata talwhenga. Ioi, a sira tapuala. Ua le ai ma se sponsor e tasi. I tātou le tunu, male laro langi ato, to e fia sponsor ina le tātou. Wo ubaile li poti, they close the door. Ai sea, o le lato upu. E le tai lato to e whaia se mea. Se longa e sui pulang. A nei le so na o mai ai le sui o le uni LAKAPI Australia. E malanga mai le vai aso le mauti whiloa. O le vai aso fofo. E tau nu mai ai sui. O le whala poptonga le uni LAKAPI ale la lolangi. Mātou te whiloa. Le la o i fwa le mea lea na o whai atu ai e teu ma whale le tūlanga o LAKAPI Samoa. Wa nei le so. Na o mai ai le sui o le uni le LAKAPI Australia, Australian Rugby Federation. Ia ma le sui o le uni LAKAPI le lang World Rugby Federation. E mātou te whiloa i malvaso le. O la tau te mana o mia, po le atonu le upo le MALO e whai atu. O le la va tari pepelo le whai atu inei. O le upo nana sau maltama le. Wa confuse ato le World Rugby. Ma le Australian Rugby Federation. I tala ia watu e ese tala ia lau i o. Ese tala ia e o mai i le taitai o le MALO. E le lau uno fauta iai. E o maisu i nei na tala no role i executive a le World Rugby Life of. E fia tala no sa o mai lava le MALO. Ma o tā pena foi lau tari e whai iai. E lātou te leo i loa leo ngaonga o le mea leo wa isa mo le teimile nei. Ua matua i tūlou, tapuala. Ua matua ese leo ngā leo langi uo o iei le reputation. Ia ma le level leo tātou o iei. Lal mea leo tātou iei. Ua matua i wha le tonu. Ua laki rika ko kua ri whai muri nei. Laki. It's a blessing. Ha tātou te le whaatari se longa whain, ka longa muri whape. O mai au LAKAPI le langi re, o LAKAPI MALO ia kako. Ha tātou le tunu, le whaula lai tama whanau. Au la upu alena u whaila matanga ua taa mala. Au le tunu. E la te tāpena le iai. Ia lea na whao ngāla le tustana, lea na tala le na whai. Whape ai. O whao ngā ina wha porkiki. O le mena o whanau no ai tapuala i le mena o i le mea. O le mawhau whautele. Sa au whapeo mata e linga piosioa. O le tangata ua lavala na tō wha. Matua. O ia fo se tangata tūstala ua loala na tau au nanga i le tūlanga wha tūstala. Ai talo whae. Ia ua uloa i. Ua leva na au na. Ia ai matua le lava. Lona malamala maanga. I wha tūlangana o rona tiutia manana ngālua. O tūstala lai whafo tapuala. E whai male awha. O e vaisi tūstala i whafo sa vari fua mai sesi. Fusiua, suki, dress up, perfect. E vari sa vari atu.
Pe ia le piriaki fo le faskopa. Ioi. O le tūla no manatu ai te tauntutu ma maulan tofa. O leo te tau mawhai atu le tūlanga, lana vesiri whape mai. O le te nau mai le porkiki. E a vese le porkiki. A le sa iei le tu iatua tu pua le porkiki le nate. Ia. Te puala, o sito ina tu iatua. E le ita i fono leo ini LAKAPI. O ia sa ven perestene sa wha e iei lunga. La ua ma sito ina o la auli Ellen Gray. Ia. Al vesiri la. O le ale tūlanga na ile LAKAPI le nate. He teimi le tatou o tasi, vai vatasi. Teimi o le tama o pita fati alofa matama uma. Na matau tia le reputation sa. Oila. Ioi. Teimi rale na. Sa afia ia sto ino tu ia tu el porkiki. Ai sa manuia matau le leia le LAKAPI. Rala le teimi nei. Feu kako e le LAKAPI. Ua kofi fa porkiki kako o LAKAPI. O ran fa porkiki, ran fa pare menga le LAKAPI. Lea na laino utali atu le mele na ua ese taimi. Maali lie se e whaatua nganu e leo ne tangata le atunu. O le mele o le alu o le palama loke e whaerkise. Ia ngā ue loni e ko. Ia e.